Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Хымшкӏы руацӏала йакӏвшаз Россия Федерация Къральыгӏва Дума депутат йалхрала напӏщтӏыхраква алгатӏ, апхьадзараква бергьыльхатӏ. Сквшбжакӏла йакӏвшаз арчӏажьра нхараква йрылган Къвбина рапхьарта анхара дахӏврала йджвыквнацӏахтӏ. Арыпхьара йгӏалалыз апсахраква рыпкъ йтата сынчӏва апхьартаква рпны аунашвачпагӏв йкьангьашыгӏв анхара далагатӏ. Хымшкӏы руацӏала йакӏвшатӏ Россия Федерация Къральыгӏва Дума апны хӏреспублика ахьызла йдепутатхушыз йалхраква. Ажвлара рхъвыхыгӏвчва, экспертква йшгӏалыркӏгӏазла, алхраква бзита йадгалан, абзазагӏвчва джьгарта напӏщтӏыхраква йгӏалалтӏ йгьи мыгӏвхъгарата йакӏвшатӏ. Йхымшкӏхуз амш хӏреспублика ахъадагьи алхраква цатӏ. 2023-хауа асквш алхраква хӏтурых йахъвыгхата йпхьадза йауаштӏ. Хӏнатра надгӏагалуз асахӏат йакӏвхта хӏреспублика ахьызла Къральыгӏва Дума йадепутатхушыз йыхьыз ужвыгьи йгьбергьльымызтынгьи, йгӏалкӏгӏара атахъыпӏ алхра йазынархаз адгалра уысква швабыж йнардзата йшдырхъйаз. Алхраква шджвыквырцӏуз зынла ажвлара рхъвыхыгӏвчва йгьи политологква йгӏаншауа рылапш йгьыцӏрымщтуазтӏ. Ауат йырхӏвун абзазагӏвчва джьгарта напӏщтӏыхраква йшгӏарылалыз, мыгӏвхъгарата йшакӏвшуз. Алхраква акӏвшуз шӏыпӏа пхьадза йуылаухӏвун ауагӏа рнашх щтӏыхыз. Ауи гӏанарцӏабыргуата алхыгӏвчвакӏ ауагӏахъа фашала йгӏвычата йгӏайуан. Алхра шӏыпӏаквакӏ рпны йдучвам агвыргъьахъвква адыргалуан. Ауи акӏвпӏта адгалагӏвчва алхыгӏвчва рнашх злащтӏырхуаш йапшым агӏамальква гӏадрысабапуан. Первые два дня очень хорошая высокая явка была, особенно в первой половине, где-то часов до 2, до 3. Алхраква йапхъахуз амш абзазагӏвчва швабыж джьгарта анапӏщтӏыхраква йгӏарылалтӏ, йалкӏгӏата сахӏат 14-15-цӏа. Алхыгӏвчва йхӏызгӏайуа рныбыжьла йгьапшым, айцӏбачвагьи ахӏбачвагьи щардагӏвыта йгӏайитӏ. Азджьакӏ рсабихвыцквагьи рыцта йгӏашылитӏ. Зымгӏва бзита йакӏвшитӏ. Мобильна алхра лшара сынчӏва шӏыцрата йгӏалалтӏ. Хӏхӏвыссаква гӏвгвыпкӏ йнадзауата атшыбжьараква йырхъыстӏ. Ауаъагьи алхыгӏвчва гвынгӏвыра азрымата тшгӏадырбатӏ. Заджвы йгвы хӏнамдзата, закӏ йымгвапхата ауи апш гьнымшатӏ. Йапшым ачӏвагӏаквала йынхауа, зныбыжьла йапшым абзазагӏвчва, ауат дасугьи йара йшвхӏаусыгӏва йыман алхраква дыззгӏайыз. Напӏы щтӏызхуа абзазагӏвчва йгвыгъитӏ йыззхъарцӏаз агӏвычӏвгӏвыс Акъральыгӏва Дума апны хӏреспублика гӏальаматраква зхчарныс йызхачӏвхуш йхъвдаквцӏараква абгата йырхъйаларныс. Мы должны все вместе, несмотря ни на какие сложности, работать на благо и на Баргвырата хӏпахь йгӏагыллакӏгьи, хӏацӏагылата хӏацацхърагӏауа хӏреспублика апхъала наскӏьара хӏазынхара, хӏуагӏа хӏрызхъвыцра атахъыпӏ. Ауат ахачӏвква рпахь йгылапӏ Акъральыгӏва Думагьи, апарламентгьи, акъала муниципал депутатквагьи. Йауа ухӏварыквын, ауат ауагӏа ргӏальаматраква рхчарныс ахъвдаквцӏара нарахвтӏ. Алхраква йцӏыхъвахуз рымш агӏан хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид анапӏщтӏыхраква дрылалтӏ. Ауи йшихӏвауала, алхраква хӏреспублика, хӏкъраль рыжвлара политика бзазара йахъвдугта йпхьадзитӏ. Ауи абзазагӏвчва джьгарта ркъральыгӏв апшыща ъагӏадырбауа дшырзыразу йхӏватӏ. Сентябрь 10 сахӏат 8 алхра шӏыпӏаква зымгӏва рынхара ашӏадрыстӏ. Ауи асахӏат йгӏашӏарышвта магӏын ду зму апхьадзараква рхъа джвыквырцӏатӏ. Азджьара йцхърагӏагахатӏ йпхьадзуз амашина, азджьара комиссия йалакву дара-дара йпхьадзахтӏ. Апхьадзараква зымгӏва Къарча-Черкес Республика избирком йгӏарщтихуан, ауат ракӏвпӏ алхраква рашӏаска зыргылхыз. Темыр Альбина, Мыхц Артур, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Алхраква Абаза муниципал район апынгьи йакӏвшатӏ. Ауагӏа напӏщтӏыхра йъагӏадгылуаз ашӏыпӏаква йшаквнагу апшта щымта угӏалагата хъвлапныдза йынхатӏ. Къвбина акыт абзазагӏвчва ркъральыгӏва борщ дырхъйарныс лшара ъарымаз алхра шӏыпӏа аныргӏалыз акультура тдзы апны акӏвпӏ. Араъа абзазагӏвчва зымгӏва майрата йызгӏадгылуан йгьи пыраскӏгьи рзамылуата напӏ шщтӏырхуаш апш йадгалан. Дасу дъабзазауа йакӏвхта йалыхын. Алхраква йалаз ачӏвагӏгӏвайпхьадза йхачӏвы бергьльын. Напӏщтӏыхра йгӏашылуа абзазагӏвчва щарда йымпшгӏауа, йыздгылуаш рдыруата майрата рборщ рзырхъйун. Ауаса йнардзата адгалра уысква акӏвыргашатӏ. Йахьчӏва зымгӏвагьи щымта йшатахъыз апш хӏалагатӏ, агимнгьи хӏаздзыргӏвытӏ, ауагӏагьи азджьакӏ анхарта йымцаскӏва йгӏайитӏ. Ну, бзита йгӏайтӏ ужвы йъагӏадзаз. Йстахъыпӏ дзачӏвызлакӏгьи йчӏву зымгӏва, йацынхауа зымгӏва акомиссия йалу йхӏтахъыпӏ. Дзачӏву хӏкыт йтабзазауа ауагӏахъа зымгӏва гӏайта ргвы йту рхӏварныс. ргвы йту рчпарныс. Къвбина акыт апны напӏщтӏызхырныс хвитны зму абзазагӏвчва рпхьадзара 1600-гӏв йнадзитӏ. Ауат хъвдаквцӏара зрымата ркъральыгӏв борч архъйара йадгылтӏ. Йызквнагазшва йырбауа йыхъаз напӏы щтӏырхтӏ. Аджвгьи нашвха хъвыта йгвы гымхара тата дгьгӏайуам. Дангӏайзара йгвы хътӏыта дгӏайитӏта, йтахъу гӏаншарныс йгвыгъапӏта ауи акӏвпӏ дызгӏайуа напӏщтӏыхра. Ауаса швызбитӏ са, аджвгьи гымхаракӏ йгьйымхӏвастӏ, лаквтаква лашарата йхӏызгӏайитӏ. Йхӏтахъыпӏ бзирата йрызлалалныс, хайыр рзаццӏарныс ара йакӏвшауа алхраква. Къвбина акыт апны Россия Федерация Акъральыгӏва Дума адепутат йалхра акӏвымкӏвагьи акыт агӏаныршара йадепутатхушыз рыхъазлагьи напӏы щтӏырхтӏ. Темыр Альбина, Чпокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Сынчӏва арыпхьара акъральыгӏва программа апкъ йтата апхьартата йдырчӏаджьыз рпхьадзара 24 йнадзитӏ. Ауат рсатыр йалан Къвбина акыт рапхьартагьи. Уахьчӏвала ауат рчӏаджьраква рымщтахьла рынхара джвыквырцӏахтӏ. Швапшы йащтагӏайуа хӏсюжет. Къвбина акыт рапхьарта саби 200-гӏв йнаднацылуата йапхьитӏ. Сентябрь 1 ауат ахвыцква рыхъазла йырчӏаджьу, йыршӏыцу апхьарта ашвква атӏыхтӏ. Сквшбжакӏ йакӏвшаз арчӏаджьраква рымщтахьла апхьарта апны бзазара джвыквылхтӏ. Мачӏ-мачӏымца тшандыргӏалитӏ, йнардзамкӏва йгӏанхаз ауыс тшытмытква цӏхъва рыртхитӏ. Апхьара сахӏатква йшаквнагу апшта ансимшы йакӏвдыршитӏ. Йапхъахауа акласс угӏалагата йцбахауадза сынчӏва апхьага шӏыцквагьи гӏарадзатӏ. Йангӏай асхъан анхагӏвчва асквш ахъан йгӏалага асхъан йгӏайра атахъын, мачӏкӏ йдыркъватӏ, закӏгьи рзаквымшвуата гӏацӏцӏуашын, йгӏайтӏ февраль ацӏыхъва, март ахъа йгӏайын, саргьи срылата мачӏын йхъазцӏуз йшахадзуш йалганыс, уыс щарда рпыран чвгьата, йджьаущушта уыс щарда рчпатӏ. Уыс щарда рчпатӏ, ауыс йырчпазгьи магӏны амата йырчпатӏ. Ажвжвахӏва йырчпата, хъабжа-шӏыбжата йгьйырымчпатӏ. Аллахӏ дырзыразхатӏ, са йсхӏвитӏ, программа хъадза угӏалагата программа гӏаджвыквызцӏаз федеральный центргьи Аллахӏ дырзыразхатӏ. Хӏпны апрограмма хӏа хӏалазыршваз, хӏрайон апны бара хӏшкол чкӏвын апрограмма йалазцӏаз, йадынхалкваз шабгу Аллахӏ дырзыразхатӏ. Ауи амщтахьла йара уыс зчпахыз йадгылата абригадаква бжьба, гӏба, 10 йайхӏата йынхун. Зынла азджьакӏ ахъышвква рчпун, азджьакӏ аполква рчпун, азджьакӏ ашвква лырхуан, сидырквщума, азджьакӏ апол тырхуан. Щарда уыс зынла щарда сдырцатӏ. Апхын ацӏыхъва йнадзауа йаналага асхъан щта сгӏайлун, спшуан йырчпуз ауыс шцауа, йхъасцӏауа салагатӏ йшахадзуш. Аллахӏ йбзира йалгатӏ, йахадзатӏ, сентябрь йзакӏхузгьи йгӏахъхӏтӏытӏ. Йхӏшйыргвыгъуз апш ауыс зхуз подрядчик. Ацӏайквагьи, анхагӏвчвагьи, ацӏайква ранчва, рабачва, акытлагӏвчвагьи зымгӏвагьи хӏырзыразпӏ. Федеральный центр угӏалагата глава республикагьи, глава районагьи, зхӏваз йнахъйа, зымгӏва хӏырзыразпӏ. Хӏшкол шӏыс йадыргылшва йцатӏ. Абльымква ракӏвымкӏва закӏгьи гӏанырымжьтӏ. Зымгӏва полгьи, хъышвгьи, швгьи, сидырквщума, видеонаблюдениедза ауацӏа йхӏымамыз, ахъахь апхъагьи хӏыман. Зымгӏва, зымгӏва магӏны амата йхӏзырчпатӏ. Аллахӏ дырзыразхатӏ. Ацӏайчкӏвынква ужвы рклассква ауацӏаква цкьахатӏ, пшдзахатӏ. Йызквчӏву партаква шӏыцпӏ, айшваква йызхъачӏву шӏыцпӏ, учитель лдоска шӏыцпӏ, сидрума, зымгӏва шӏыц йхӏызгӏаргатӏ. Асаби гӏахъвыцраква рквта хӏва йызхьзу агвындыргӏвытӏ, анхара джвыквнацӏатӏ. Асабиква швабыж йыргвапхитӏ араъа тшазыркӏкӏырныс, рансимш уысква йрылачважварныс, йапшым агвыргъьахъвква, анкъвакъвраква тшрыздырхӏазырырныс. Йапхъахауа сентябрь хӏангӏашыл асхъан зымгӏва тшапсахын йгӏамдырхуа йпшдзахатӏ, лашарахатӏ. Хӏара зымгӏвагьи хӏгвапхитӏ, араъа швабыжта йхӏагвыргъьитӏ йгӏахӏзырчпаз ари апш ремонт бзи. Сара швабыжта йсгвапхитӏ Центр детских инициатив йхӏзырчпаз, ауаъа йапшым акружокква хӏдрычпуштӏ, шӏыц щарда тшазыхӏбжьуштӏ. Апхьарта ауыжвгӏанчӏви заман йакӏвхта йыззыбжу амапсымаквала йадыргалтӏ. Аклассква рымдзазтӏ, айшвазтӏ, йгӏвну зымгӏва шӏыцпӏ, амедицина кабинет апны анхагаква гӏвнарцӏатӏ. Ауат зымгӏва мачӏ-мачӏ йгӏадрысабапуа йалагатӏ. Анхагӏвчва гвыпгьи швабыж йразыпӏ ари апш апхьарта пшдза йъагӏахъынхӏвыхыз. Кабинет технологий хӏва апхӏвыспачкӏвынква йдзахныс, ймацӏауныс йъагӏабжьауа йатахъыз зымгӏва хӏазгӏаргтӏ. Дзахага машина хӏазгӏаргтӏ. Зымгӏвала ахъа уалагата ацӏыхъвадза, зымгӏва йатахъыз хӏазгӏаргтӏ, йыгӏвнагылапӏ. Хӏалагатӏ абар сентябрь йзакӏхауа апны хӏалаган, ацӏайчкӏвынква апны псайспадза-псайспадза хӏрыпхьауа, апхьагӏвчва рыдынхалуа йаъапӏ. Уадыргӏвана медкабинет закӏ-гӏвба акӏвымкӏва йатахъыз шабгу хӏва йухӏварыквын, ну, мачӏдзакӏ атахъыпӏ, 100% рхӏвитӏ, на 95% йхӏызгӏаргтӏ хӏва йхӏвауаштӏ. Къвбина апхьарта хӏанрызца хвашан. Ари атшын апхьарта апны йхабзапӏ ашвахьала гвыргъьахъвла йхъаргылуа абаракъ гӏабгъаргахырныс. Алинейка тшгӏазызкӏыз асабиква йрылабжьатӏ, адырраква йшырзычӏвырхъуш, адаб-намыс шрыквызлушла тшырзынадырхатӏ. Апхьарта уысква йрылачважватӏ, йащтагӏайуата абаракъ гӏабгъагахра акӏвдыршатӏ. Арыпхьагӏвчвагьи апхьагӏвчвагьи рнашхква щтӏыхта, адахӏвра шӏыцква йрызгӏашыхъта йырчӏаджьу апхьарта йгӏахъынхӏвыхтӏ, рпахь мурад пшдза щарда дыргылитӏ. Дзачӏвы йызтахъым апхьарта пшдза йынхарныс, зымгӏвадзугьи ртахъыпӏ. Ари акъала дуква хӏрайхӏвапсун йанакӏвызлакӏгьи, апхьарта дуква хӏрайхӏвапсун, ауаса ауатква гьхӏылымшузтӏ, йгьхӏымамызтӏ. Ужвы хӏсабиква зымгӏва рауитӏ, хӏайгвыргъьитӏ, хӏапхьарта пшдза духатӏ. Хӏдахӏвраква хӏайгвыгъитӏ йдута, хӏсабиква рыцӏа бзита йапхьаныс, ргвы йазгӏайуа, ргвы йалахӏауа йгӏайныс хӏтахъыпӏ. Швабыжта хӏразыпӏ, хӏайгвыргъьадзатӏ, зымгӏва бзидздзата йчпапӏ. Йара хӏгвы йштаз шабгаз хӏзырчпатӏ. Уахьчӏвала Къвбина рапхьарта бзазара шӏыц джвыквнацӏатӏ. Йазхъахӏцӏитӏ асабиква йазгӏашыхъта адырра шӏыцква йшырзычӏвырхъуш. Тимур, Альбина, Чбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Сынчӏва арыпхьара аргӏапсща шӏыцра щарда айдзатӏ. Ауат ашӏыцраква йрыуапӏ апхьартаква рпны аунашвачпагӏв йкьангьашыгӏв хӏва йахьызта йгӏандыршаз анхарта тыпгьи. Албыргӏан апхьарта апны ауи даланхарныс йлызхъарцӏатӏ Меремкъвыль Айщат. Меремкъвыль Айщат Албыргӏан апхьарта апны физикала апхьара сахӏатква лырцауа акӏвымкӏвагьи сынчӏва аунашвачпагӏв йкьангьашыгӏв йхъвдаквцӏараквагьи гӏалызхъарцӏатӏ. Ауи лпахь хачӏвыта йгылапӏ асабиква йапшым анкъвакъвраква, агвыргъьахъвква дырцхърагӏумца йадыргалларныс. Ауи акӏвымкӏвагьи йапшым афедерал проектква рыпкъ йтата йакӏвшалауа анкъвакъвраква йрылалыжьлуштӏ. Сынчӏва советник по воспитанию сынхитӏ Албыргӏан апхьарта апны. Сара сыхъвдихъапӏ асабиква рдырраква сырпшуамца, кружокква, йрымаджьащахъву кружокква йрыласцӏауа, поддержка рыстуамца хӏацынхитӏ. Федеральна конкурсква, проектква хӏрылалитӏ. Сынчӏва хӏрылалуамца гӏатгараква гӏагныс швабыжта сазгвыгъитӏ. Ну, йапхъахауата мурадта йбыргылуа пахь швыздынхалуашта? Йапхъахауата ужвы хӏыздынхалуа асабиква аджв-аджв йрачважвауа йабахӏырдыритӏ. Арахьарат аклассква с 1 по 11 класс асабиква абахӏырдыритӏ. Уадыргӏвана федеральный проектква йрылахӏцӏуштӏ, сынчӏва федеральный проект хӏалалхьатӏ, «Медиа притяжение» хӏва, именно журналистикала асабиква кружокква хӏымапӏта ауыла конкурс хӏалалуаштӏ. Йыргвапхума асабиква ауи акружок? Асабиква швабыжта йрымаджьащахъвата йалалитӏ, йазхӏвуш джварагӏвы ведущата йаъазлуш хӏчвамаркӏитӏ. Бара бшпарылапшуа, йгӏардахӏвума ауи ажурналистика анархарала? Йгӏардахӏвитӏ, бзитагьи рчпитӏ асабиква. Апхьара сквш шӏыц джвыквырцӏагӏвацатӏ, ауаса асабиква йацзакӏыта йырпыруа ауысква йрылачважвитӏ, йагвындыргӏвитӏ. Ащардагӏв йрылубгӏитӏ арат ауысква шрымаджьащахъву, ауаса аунашвачпагӏв йкьангьашыгӏв хъвдаквцӏарата йлыквпӏ асабиква зымгӏва ари йапшу анхараква йгӏалалжьырныс, рджьащахъвара хылкъьалырныс. Ауи акӏвпӏта сабикӏгьи гӏвынакӏла дгьгӏанхушым. Октябрь йхвбахауа арыпхьагӏвчваква йрымшпӏта, ауат рыхъазла квест рзгӏахӏхъвыцитӏ, хачӏвква рзгӏахӏхъвыцитӏ, йырчпауамцара, закӏы йазгӏайуамцара хъвмарра рзыхӏчпарныс йхӏгвыгъапӏ. Ужвыгьи мероприятиеква йаъапӏ, «Посвящение в орлята» хӏва йгӏархъвыцын, сентябрь 30 открытие хӏмазлуштӏ. Ауи тшпазшвырхӏазыруа, тшызчпуш ауаъа? Флешмоб гьиква гӏахӏхъвыцуамцара, сценка хӏыргылуамцара ужвыгьи хӏазхъвыцхуаштӏ. Швабыжта йрымаджьащахъвата йацынхитӏ, уахьчӏвагьи хӏаквчважвахьатӏ, арыпхьагӏвква рымш тшазхӏрыхӏазыритӏ. Дара йыртахъыта, дара йридеята йгӏахӏыртуамца зымгӏва хӏчпитӏ. Меремкъвыл Айщат йшылхӏвауала, анхара джвыквырцӏагӏвацазтӏхӏва асабиквагьи ларгьи йыргвапхауата йацынхитӏ. Хӏапхъахьылагьи мурад щарда рпахь йдыргылитӏ. Темыр Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Сентябрь 8 Дагъыстан уысагӏв бергьльы Гамзатов Расул сквшышвкӏ йхъыцӏуашын. Зажва цӏараз, йгвыбзыгъаз, йцӏолаз агӏвгӏвы йсатырква уахьчӏва йъагӏадзазгьи бзидздза йырбауата йрыпхьитӏ. Ауи акӏвпӏ «Щта пшдза» ззырхӏвауа. Албыргӏан апхьарта апхьагӏвчва хвыцква ауагӏахъа литератураква андырдыруа асхъан йыргвапхадзауата Гамзатов Расул йыршӏыйара тшахьадыргӏвазитӏ. Урышв бызшвали литературали арыпхьагӏв Напщ Сакинат швабыж йджьащахъвата ауысагӏв йгӏвыраква рхабар ралхӏвитӏ. Ауат рыуа рыцӏа йбергьльу адуней йшгӏаквлуз атурых йахьалыргӏвазитӏ. Расул Гамзатов уйыквчважвушта уалагарквын, йухӏвуш ауи аъара йщардачвапӏта узлагӏалагушгьи йгьудырам. Йапхъахауата Расул Гамзатов ауи апшта апхьара сахӏатква рпны йазалхта сахӏат гӏанамтызтӏхӏва хӏйыпхьитӏ, национальная литератураква хӏанапхьауа асхъан йгӏахӏрысабапитӏ. Уйымпхьушта гьамаль гьамам Расул Гамзатов. Зымгӏва рапхъа йсхӏвара стахъыз ауи акӏвын: Расул Гамзатов йпхӏа Салихат Расуловна ари апш гӏагвалашвахракӏ лымапӏ. Саба йюбилей кӏакӏвшауата ателевизорла дгӏадырбун, лхӏватӏ. Ауаса магӏныкӏгьи гьазимамкӏва дапшуан, лхӏватӏ. Уацӏыхъван зны анйаракӏ апны асабиква йуысаква йгӏарыпхьауа йаниба асхъан швабыжта зджьара йгӏанымхауата, йгвы йнадзауата ауи апшта йылызбгӏатӏ, лхӏватӏ. Уацӏыхъван сицӏгӏатӏ, лхӏватӏ: Ачӏвыйа, хӏаба, ауаса уангӏанарбуз ауи аъара дукӏ угьампшытӏ, асабиква анапхьуз ауи аъара ауаса узаъази хӏва саницӏгӏа, лхӏватӏ, ауаса йгӏасйыхӏвтӏ, лхӏватӏ, урышвла йсхӏвапӏта: «Я не хочу, чтобы меня смотрели, я хочу, чтобы меня читали», йхӏватӏ. Ауи акӏвпӏта Расул Гамзатов йыршӏыйара, йуысара, йажва гвыбзыгъаква, йафоризмква, йцитатаква, ауат уашӏамсуа урыпхьапхьадзагьи рцӏолара угьзынадзушым. Айшыста рыцӏа йсхӏвапӏта абари апшу Расул Гамзатов ауаса йхӏвун. Даже урышвла йсымхӏвауата хӏыбызшвала йсхӏвапӏ. Насыпла сырчвыпӏ, йхӏватӏ. Сгьлашвым, сакъыль сымапӏ, сбзазара сазыразпӏ, йхӏватӏ. Ауаса закӏ стахъын, йхӏватӏ, ари абзазара апны. Ачӏахъва тӏакӏв путта, агӏвычӏвгӏвыс йыхв рыцӏа йдута, йхӏватӏ. Йашӏцӏолайа арт ажваква, ачӏвщарда уаздырхъвыцуайа, ачӏвщарда гӏадрыцӏысуайа? Ауи апш щардата йуауитӏ Расул Гамзатов йажваква рпны. Хӏкъральла зыхьыз бергьльу ауысагӏв йыршӏыйара чкӏвыныргӏа рджьащахъвара хънамыкъьалуашта йгьаъам. Ауат йыргвапхадзауата Гамзатов Расул йсатырква збарла йддырдыритӏ. Расул Гамзатов «Бзидздза йбуз йпхӏвыс лзынайырхыз ауыса». Мне объездить весь мир довелось, тот, который и нищ, и богат, а за мной, как эхо, неслось: Патимат, Патимат, Патимат. Наши дочки чисты, как родник, на тебя восхищённо глядят, словно доброе солнце для них. Патимат, Патимат, Патимат. Красоте твоей радуюсь я и твержу похвалы невпопад. Ты судьба и молитва моя, Патимат, Патимат, Патимат. Ушёл Расул, поэт и гражданин, ушёл Расул, не дописал поэму. Народа своего великий сын, талантом победивший время. Своим пером он открывал нам суть любви к отчизне, женщине и дому, горячим словом проложил нам путь к достойной жизни, к очагу родному. Со звёздами он сравнивал людей, век украшая яркими стихами, и остров женщин, что поэт воспел, теперь его оплакивает с нами. И каждый раз, увидев журавлей, мы замолчим, Расула вспоминая. Трудно жить, навеки мать утратив. Несть счастливее нас, чья мать жива. Именем моих погибших братьев вдумайтесь, молю, в мои слова. Как бы ни манил вас бег событий, как ни влёк бы в свой водоворот, пуще глаза маму берегите от обид, от тягот и забот. Заклинаю, берегите маму, Дети мира, берегите мать. Ауаса гӏвгӏвыраква ныбжьла йгьалыхым, йчкӏвынугьи йдуугьи ргвква йрызцитӏ. Ауат йруацӏу агвыбзыгъараква зъара заманкӏ ахъыцӏлакӏгьи ажвыра гьрыхьуашым. Хӏклассгьи аурокква йанхӏчпауа ауи хӏйыпхьитӏ, бзита дгӏдыритӏ. Ауи йуыса «Журавли» весгьи йырдыруата ауи акӏвпӏ йшыздыруа. Ауи йуыса «Журавли» Япония апны столетие праздновать йанырчпуз ауи апны йгӏайхъвыцуата рхӏвитӏ. Расул Гамзатов са йуысаквагьи швабыжта йсгвапхитӏ, йгьи апхьарта апны щарданы, ну, йгӏахӏархӏвитӏ ауи йыхъазла, йбиографиягьи швабыжта йсгвапхитӏ, хӏрыпхьитӏ. Расул Гамзатов йуысаква швабыжта цӏуата уадырхъвыцитӏ. Йалкӏгӏата ауи бзи йбадзуз йпхӏвыс йахъазла ауысаква ракӏвпӏ швабыжта йсгвапхауа. Датша уысагӏвкӏ дизыгӏвата, йара бзи йбуз, хвы зквицӏуз уысагӏвкӏ дизыгӏвата араса йхӏватӏ Расул Гамзатов: «У поэтов нет могил, – йхӏватӏ, – пока их стихи в народе». Са йахьчӏва йара Расул Гамзатов йызнасырхарын ауат ажваква. Расул Гамзатов и «Журавли» ауагӏа йъадзарлазлауа, Расул Гамзатов нышвынтара гьйымазлушым, ауагӏа дрылазлуштӏ, йыхьыз рхӏвуштӏ, бзи дырбуштӏ. Темыр Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Сентябрь йапхъахауа мчыбжьа агӏан Къарча-Черкес Республика апны йауыраз велосипедла агӏгӏвра акӏвдыршатӏ. Ауи «Притяжение» хӏва йызхьзыз Россия уацӏала йакӏвшаз атурист фестиваль апкъ итата йадыргалтӏ. Мурадта йрыман ари аспорт квпшыра ауагӏа йрыларгарныс, рыцӏа щардагӏвы хънадрыхырныс. Аныкъвара йалаз Архыз йгӏатыцӏын йгӏашӏамсуата Хӏабаздза йгӏайтӏ. 75 километр гӏамыздаз аспортсменква рпхьадзара 42 йайхӏан, зымгӏва йрапхъата афиниш йгӏадзаз Шай Руслан йакӏвпӏ. Хӏабаза спортсменква йрыуата ужвыгьи ауи аныкъвара йалаз дрыуапӏ Хъагӏватӏ Муратгьи. Мурат ари апш аныкъвара йапхъахауата далалтӏ. Кубанова Зама сыгӏвза, уже бзидздзата спорт школа возглавлять чпитӏ, директор, Победа апны дынхитӏ. Ауи чвгьата ара республика швабыжта спорт развивать чпитӏ, футболлагьи, велосипедлагьи, теннисгьи, ну, дисциплина щарда рымапӏ аспорт школа апны. Йаргьи далата участие принимать чпитӏ йанакӏвызлакӏгьи. Йгьи хӏабабитӏ, ауи апны одна бызшваква шабгу абазагьи, къабардыягьи, къарчагьи, урышвгьи уабанардыритӏ, азаджв уважать нарычпитӏ, дна гьалухым, апны гьалухым. Команднатагьи ауаса уангӏайуа пробег апны чвгьата азаджв уацхърагӏахитӏ. Ауыхъала чвгьата йсгвапхатӏ. Шаев Руслан щта ауыгьи йгьизным йгьгӏваным, уже ауыпш рынаква далапӏ, ауыгьи апхъахауата дгӏайтӏ, бзита, велосипедгьи йгьдынам, апутква йгьрыуам, Япония йгӏатиган йгӏайган, чвгьата велосипедгьи бзипӏ, йгьи скоростьгьи хъагьи чвгьата набирать йчпитӏ. Ауыгьи апхъахауата дгӏайтӏ щта. Са сдыршзакӏыпӏ абакӏра бари йгьапшым, йгьи ласыцща, вообще ласдзацща дари, дача велос уаквчӏвата апедальква рыхъванщ. Йара уагауа акӏвпӏ шсапшуаз. Йара ауаса йгьмайрам шсапшыз апш, бзидздза къару атахъыпӏ, уанарагӏапситӏ. Вообще атахъыпӏ ауи, дасугьи даквчӏвата далагара атахъыпӏ ауи, велос даланыкъвара атахъыпӏ йгӏайгвынгӏвырныс ахъала. Бзипӏ са сшапшуа, магӏна амапӏ, ахвыцгьи дугьи ауи апны йхӏахӏбатагьи, авелогьи хӏахӏбата йхӏыцын, ауатгьи хӏдрыргвышхвун. Ахвыцгьи рыцӏагьи са йызбакваз ацӏайква. Бзипӏ ауи, развивать чпара атахъыпӏ, чтоб дугьи хвыцгьи закӏы йапщылара атахъыпӏ. Йа абакӏра, йа абауаса велоспорт, футбол. Аспорт йапщылу шабгу згӏвадара рымапӏ. Аурам йгьбжьам. Ауыхъала сшапшуа чвгьата йбзипӏ, швабыжта йбзипӏ ауи. Ауыла ахабарквала йалу хӏнатра алхӏыргитӏ, ахабар бзиква швыгымхатӏ, бзила. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа градус 22-дза йпхуштӏ. Ацха апхара 11 градускӏ йнадзуштӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2-3 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градус 21 йнадзуштӏ, ацха апхара 10 градускӏ, секундкӏ ауацӏала апша ласыра 9 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара градус 22-дза йнадзуштӏ, ацха апхара 12 градускӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ.